Nyob zoo kuv cov me nyuam txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yuav los hais zaj tshoob, zaj no yog zaj number 4. Zaj no yog thaum yus qhib lub qhov rooj tau lawm, nws muaj ob phaj cawv nyob rau hauv, mas thaum lawv tsaws ob phaj cawv rau yus lawm, yuav haus cawv ces yuav tau ua niam txiv tsaug. Yog li ntawd zaj no muaj lub npe hais tias ua tsaug yeeb tsaug tshuaj no na. Hais zoo li kuv, zoo li kuv ne, nkawm tub tos qhua. Zoo li tav no nej rub tau kuv niam kuv txiv tom no lub rooj nrag rooj nraud. Tav li nkaus wb txom mus hauv kab ces wb yuav los muab wb niam nkaus ko. Cov li nkaus rau neb tes quas npab ne, neb coj lawm wb niam nkaus ko. Coj mus so li ntxhw kuv niam kuv txiv tom no tus yees nthav ne, zoo li os. Hmo no ceev tsaus ntuj lawm, kaj ntug tag kis ntxov ces wb yuav los tais li ntseeg os. Wb niam nkaus ko rooj nkaus nyab nraug li vauv rais fij qab no. Zoo li nej los rub tau kuv niam kuv txiv tom no lub rooj nrag rooj nraud. Los tav li nkaus lam tub lam sim yau wb txom mus hauv kev ces wb yuav los muab wb niam nkaus ko cov li nkaus rau neb tes mus qhuav teg os. Nej yuav coj lawm wb niam nkaus ko coj mus so li ntxhw kuv niam kuv txiv tom no tus yees tsev ces hmo no ceev tsaus ntuj lawm, kaj ntug tag kis ntxov lam tub lam sim yau wb yuav los tais li ntseeg os. Wb niam nkaus ko rooj nkaus nyab nraug li vauv rais fij tsev no. Nej nkawm tub tos qhua zoo li lam tub lam sim yau wb haus. Wb tsis ua yam teeb nroog yam yuam ne, wb haus wb yuav los ua kuv niam kuv txiv tom no niam hlob kuv txiv hlob niam ntxawm kuv txiv ntxawm. Nus tim kuv nus ntxawg tsaug yeeb mus tsaug tshuaj ne, wb haus wb tsis ua yam teeb nroog yam rawm ces wb haus wb yuav los ua kuv niam kuv txiv tom no. Niam hlob kuv txiv hlob niam ntxawm kuv txiv ntxawm nus tim kuv nus ntxawg. Tsaug dej mus tsaug cawv no tib yuav, nej nkawm tub tos qhua. Ok, ntawm zaj no ces hais li ntawd xwb na, hais li ntawd ces tso tseg li ntawd xwb. Ces yus haus cawv lawm, haus cawv ces yog lawv kom yus mus tsev no los yus mus tsev na. Ho yog hais tias lawv ho tej zaum muaj tej lub caij tej lub sij hawm yus kuj mus ntsib tej tug nws ho tsib meej tsib xwm dhau lawm no ces tej zaum nws tseem yuav muaj zaj ntxiv rau yus los kuj tsis paub. Tej ntawd koj los kuv yeej ntsib mus ntsib muaj ntsib txaus tiam sis ua li tej laus hais yus pam xeeb ua mej koob lawm ces daim taw tsis tawg los tsuav rab taus hle na. Txawm li cas los ua siab ntev ntev, txawm hais tias ho mus ntsib tus nws ho nim no ua haum yus kuj ua yooj yim raws li lub siab xav los qhov ntawd haj yam zoo. Yog mus ntsib tej tug nws ho hais tias ho nyiam ua nyuaj no los yuav tau ua lub siab ntev ntev, maj mam sib tham sib hais kom to taub. Nim no kom kab tshoob kev kos mus tau xwb, qhov ntawd yog qhov yooj yim thiab qhov zoo rau yus na. Qhia rau nej cov me tub me nyuam li no, ua li hais, tib neeg ces nyias txawj nyias ces nyias kuj hais nyias thiab, nyias kuj muaj nyias siab nyias ntsws, ces nyias kuj ua raws nyias thiab. Yog li ntawd tej tug nws kuj ho txawj, nws ho kuj paub ces nws cia li ho nim no ua raws li liaj lwg rhwv lwg txoj kab tshoob kev kos ces kuj tsis nyuaj. Ho tej tug nws ho muab ua dhau lawm nws kuj ho tsis ua raws li ntawd los ua li kuv hais daim taw tsis tawg los rab taus hle xwb na. Ua li ntawd rau nej sawv daws na mog.